Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndichite recognize presence ya Mayor Anzinga Ujewa Blantyre olemekezeka Ajomo Osman amene ali pakati pathu na akuluakulu ena onse amene afika mkatikati mwa atate ndi amayi mtsogoleri wophuma wa dziko lino la Malawi. First, Deputy President, Minister Speaker Opuma, Michael Danihara, Dr. Michael Husi, Speaker Akale, Minister Bombano, Banda, Kakaleso, ena menada mikira ngati deputy monga Kazombo adali deputy tawi imene akutanihara nali speaker. Tithokoze chifukwa cha kubwera kwanu atsogoleri a zipani zosiyanasiyana monga olemekezeka Pere Muzi komanso zipani zosiyanasiyana. Bepani Mama Sita Mandakatsamira ngati makolo akalekale mulipo mpano. Bepani makolo onse kuno amene mwayimiridwa ndi agogo amene mwalankuliranso akubanja inunso amene mwatchedwa nzeru monga ife tonse akusanya sulu ndi atsogoleri onse wa mpingo wa Nkoma Synod komanso atsogoleri a mipingo ina yonse mwafika pano. You know, leader of opposition, IMP Amponongo, Professor Jizimba, amene muli MP kuno mwasinthana ndi akumbize kandodo. Ndi wonse ma MP amene mwafika pano, wena amene mdatumikira ulendo wina uwo, wena amene mwatumikira ulendo wathawu, wena amene mulipo tsopano lino. Ine nilini mawu First Lady wakale ndi ine amene tinagwirizana kuti tikhoza kungolankhulako mwachidule mawu mopepesa kwambiri mayi Pamela Kazombo ndi vana chifukwa chimene chaonekera chinthu chosayembekezeka, ngozi yodzidzimutsa ngati imeneyi ya gulu la nkhongono zathu zonse yasokoneza maganizidwe athu komanso ngakhale maonedwe athu wa zinthu za dziko ndi zinthu za uzimu. Tadzidzimuka ndife, chauta sadadzidzimuke chifukwa amadziwa zonse ngakhale zoti sizinachitike. Koma kuno kwa mphepo ino amayi Kazombo ndi wonse mwachoka kutali kuchitipa
pepani kwambiri. Pepani nonse akubanja la Angwazi, mchimuna ngakhale kuchikazi, ena ndi mayina amene atchulidwa pano, chifukwa Angwazi ngati president woyamba wa dziko la Malawi, dziko limene lidatchedwa Malawi, chipani cha Congress chitatenga dzina la Malawi Congress Party, dziko lino likadali Nyasaland. Ndifuna ndithokoze chifukwa cha maziko amene adayala, maziko achitukuko m'madera osiyanasiyana, koma kuno ku Kasungu makamaka chitukuko cha ulimi. Nthawi ya mvulayi ndi madalitso monga Spikala wanena, chikhulupiriro chathu nchakuti madalitsowo asandulike chakudya mmawa mwake, Mulungu kutithandiza. Ine kuti nonse mwakwera kuchokera madera osiyanasiyana, mpaka na ndikhale ndi mwayiona meya a mzinda wa Blantyre, chikungondionetsa chinthu chimodzi, kuti munthu amene takwera kudzamuyika m'manda lero ndi Malawi. Kazombo zedi wa kubanja la Angwazi, koma ndi Malawi monga Malawi wina aliyense. Ndipo monga wanena kale, ife Malawi tili mchikhalidwe zovuta zikatigwera. Mavuto akagwa sipalephera zokamba zosiyanasiyana, sipalephera kulozana zala zosiyanasiyana, sipalephera wena kuona ngatali bwino koposa anzawo. Koma chauta adatiphunzitsa kuti popeza nthawi zonse zili m'manja mwake, ndipo palibe chimene chimampomponeza monga ife vanthu timapomponezedwera. Ine nathuthumira kwambiri ndi mantha chifukwa choona mmene zinthu zikhoza kuyendera, ngakhale machokedwe wa chinyamata ngati Kamacheni, Phongo ngati ichi. Chifukwa chake lero sungalimbe mtima kulankhula ngati kuti ndiwe munthu wamphamvu zonse ayi. Sungalimbe mtima kulankhula ngati umadziwa zonse. Sungalimbe mtima kulankhula ngati ukudziwa kuti tsiku linali libala chiyani. Ine ndili wotuthumira kwambiri chifukwa moyo wanga ndaphunzirapo zinthu ziwiri zitatu. Makamaka masiku ano tikuchita ngati kulowanso msukulu kuphunzira kuchokera kwa vana ndi achinyamata, ndipo akamachoka chotere sizikhala zinthu zabwino, chifukwa ni mizati imene imayima nafe kuti tioneke ngati anthu anzeru. Nthawi zina umaoneka ngati wanzeru zili zokuuza wena. Ndiye timangovomereza kuti chimene kumwamba chalola chichitike, angakhale mtima ukupweteka, ngakhale maganizo adabalalika. Koma chinthu chimodzi chimene ndidziwa ine nchakuti chimene Kamacheni
amayimirira ngakhale chikondi chimene amaonetsera ku Malawi Congress Party ngati chipani osangokhala cha agogo ake koma chimene wachikonda ndi mtima wake wonse ngakhale akumana ndi mavuto a mtundu wanji. Chimenecho chimene chimutsimikizira ine kuti ngakhale wina aliyense atafuna kuchita chiyani chipani cha Malawi Congress sangathane nacho. Chimene chimutsimikizira ine kuti ngakhale misozi ikhale pa masaya wathu, misozi ina izitsikira mu mtima, ngakhale tikumane ndi masautso ndi mayesero a mtundu wanji, osataya mtima monga Kamachena amaphunzitsira vana vake. Chinthu chimodzi chimene ndichidziwa ine nchakuti amene ali yemweyo lero kapena titi dzulo lero ndi kuthawi zonse ndiye amene tagwirapo dzanja ife kuti atithandize. Chifukwa ife patokha ndife opanda mphamvu, opanda chidziwitso, operewera mzambiri, koma chikhulupiriro cha mwa Yesu chimenecho sitingachotse. Ndipo Kamachena wasiyira vana vake chikhulupiriro cha mtundu wotere. Ngakhale zinthu zivute, ngakhale tipanikizidwe, ngakhale tikhale pa mpanipani wotani, osataya mtima. Masomphenya adatero wina kale kuti mtadziwa kuti dziko likuthamala kapena titi Ambuye wathu Yesu abwera mawa. Lero mkhozo utani ndi mvula yagwa ija. Wina akuti zimene ndinakonza kuti nkachite lero mkhozo ukapyalabe mtengo uja. Ngakhale mtadziwa zimenezo, koma palibe amadziwa zimene tsiku lina libereke. Koma tiyeni tichite zimene tingachite tsiku la lero monga ngati tili anthu ofunira wena zabwino, kuti ife tikachoka wenawo adzakhale pabwino koposa pamene ife ndiwo tidalili limodzi. Pokhala m'Malawi ndi munthu wotumikira ndi changu, munthu wa dzitho komanso wa voko, Kamachena atiphunzitse kuti osamangoyerekeza pochita zinthu. Koma tikulephera sikutanthauza kuti munthuwe palibe chimene wachita yani. Tiyeni tilemekeze chauta amene adatipatsa moyo wa munthu ngati uyu, amene pokhala pakati pathu watiphunzitsa zinthu za nkhaninkhani monga vambiri vanena. Dzina la Yehova lilemekezeke. Ndiye ngakhale ndine wolira koma ndilinso wothokoza chifukwa cha inu amene mwatikuta mkulira nafe pamodzi ndi banja la Akazombo. Ambuye wabwino akudalitseni nonse siku. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.